Kemana sih nih si Bidut? Lama banget, katanya jam 9. Tapi ini udah jam 10 dia belum datang juga. Halo Badut, udah lama ya nungguin aku. Maaf ya. Bidut, kemana aja sih lo? Lama banget gue tungguin. Bibir gue sampai monyong nungguin. Kan aku udah minta maaf. Soalnya tadi ada tamu di rumahku. Udah, ayo kita jalan. Bisa-bisa orang pada marah nih nungguin kita. Ayo. Monyong-monyong. Monyong-monyong dah tuh. Ngomong-ngomong, kita mau kemana sih? Pakai nanya lagi. Emang lu nggak ngeliat apa tuh tulisan di dada gua? Lah, emang itu apaan? Gue juga nggak tahu ya ini apaan. Lah, nggak tahu sih ngajak-ngajak. Dasar pinter. Muka sama otak sama aja loh. Sama-sama hancur. Kita mau ikut lomba. Lomba apaan sih? Ya ilah si Bidut. Masa kita lomba balap karung? Ya lomba nari ondel-ondel lah. Oh, lomba mancing. Lomba mancing lagi. Iya.